Le vidiyo icacisa izinto ezingeyonyani kuhlolo lweengxolo ezenzeka elwandle. Isandi esenzeka elwandle sibakho qho emva kwemizuzwana emalunga neli-10, siphele kungekapheli nomzuzwana omnye. Oku kuthetha ukuba kulo lonke ixesha lohlolo siba yipesenti 1. Amandla esandi akhawuleza anyamalale njengokuba umgama usanda. Ngoxa indawo yohlolo isenokubonakala inkulu, kodwa enyanisweni incinci kakhulu. Ngokomzekelo, kunxweme lwe-US Atlantic, indawo yohlolo iqikelelwa ukuba yi-500,000 square miles. Usenokucinga ukuba yindawo enkulu, kodwa xa ithelekiswa nalo lonke ulwandlekazi lwe-Atlantic, yindawana nje encinci. Kule ndawo, indawo yohlolo incinci mpela yona, kwaye xa ithelekiswa ne-Atlantic, ilingana nje nebhola ebaleni ekudlalwa kulo. Zimbalwa kakhulu iinqanawe zohlolo emhlabeni wonke, zilincuntswana mpela xa zithelekiswa neenqanawe zokuloba, ezasemkhosini, ezoshishino, neenqanawe zokuzonwabisa. Zonke zineengxolo ezivela kwii-injini zazo, ii-navigational sonars, nezinye izixhobo. Isantya sezinqanawa idla ngokuba ziimayili eziyi-11 ukuya kweziyi-23 ngeyure, ngoxa ezohlolo zihamba iimayili ezi-6 ngeyure. Oku kuthetha ukuba iinqanawe zohlolo azikufane zitshayise iminenga emanzini, ngokungafaniyo neenqanawe zorhwebo kunye nomsebenzi wokuloba, zona zinkqenkqeza phambili ekulimazeni nasekubulaleni izilo ezinkulu zaselwandle. Izidalwa ezikhulu zaselwandle ziphezulu kuluhlu lwezilwanyana ezitya ezinye, kwaye zithe saa kwiindawo ezahlukeneyo. Ungahamba iiyure ezininzi okanye iintsuku ungaboni nesinye kwezi zilo zinkulu. Ukuba ziyayiphepha ingxolo, ezininzi phofu ziyayiphepha, ngoko amathuba okuba zize kwicala elinengxolo awanakufane abe khona. Xa kusenzeka ukuba iminenga isondele kumgama oyi-500 meters, kusetyenziswa izixhobo zokubona kude nezengxolo, ze emva koko kwenziwe isigqibo sokuyekisa ingxolo, de inqanawa ibe kumgama omde ngokukhuselekileyo. Ingxolo eyenziwa ngexesha lohlolo iye imane imiswa, iye imiswe xa kukho into efuna ukulungiswa, imiswe ngenxa yemozulu emaxongo, imiswe naxa kulandelwa iinkqubo zokunciphisa ingxolo eviwa zizilo zaselwandle. Oku kuma kungaka kunciphisa ixesha lokusebenza eliphakathi kwe-20 ukuya kwi-30%. Xa sithatha eli xesha silidibanise nexesha elingafikanga nakumzuzwana omnye, kuze kungabalwa qho emva kwemizuzwana eli-10, siphuma nexesha elimalunga neeyure eziyi-15 zokuveliswa kwesandi kwisithuba seenyanga ezi-3 zohlolo oluqhelekileyo. Ngokobude bale vidiyo, isandi ebesinokufunyanwa kuhlolo besinokuba ziiyure nje ezi-2. Kwiindawo apho kwenziwa uhlolo lwesandi olunzulu noluthatha iminyaka eliqela, izilo ezikhulu zaselwandle ziqhubeka zisanda. Kwiimeko ezinqabileyo, apho ezi zilo zidibana neenqanawa ezihlola ingxolo, isandi ezichanabeka kuso sisokwexeshana kwaye asibi nafuthe libonakalayo kuzo. Nangona amathuba nezinga lesandi esiviwa zizilo zaselwandle sibaxwe kakhulu kwiinkqubo zohlolo lwengxolo, isebe lethu lisazimisele ukuphatha indalo ngenkathalo, ibe siyaluxhasa uphando lokusikhanyisela ngakumbi, nangona singalwenzi ngokwethu, olungendlela lomsebenzi siwenzayo ozichaphazela ngayo izilo zolwandle. Ngoku akukabikho ziphumo zibambekayo.